Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu autorskim poświęconym książce Wojenne historie. Wspomnienia kobiet z lat 1939-1945. Naszym wyjątkowym gościem jest dzisiaj autorka tej publikacji, pani Alicja Balcerzak, którą serdecznie zapraszam. Jednak zanim rozpoczniemy rozmowę, chciałabym serdecznie poprosić panią Alicję Skwarło o przeczytanie fragmentu książki. Będzie to fragment dziennika Marii Dąbrowskiej, która opisuje powstanie z trochę innej perspektywy niż ta powszechnie nam znana. Nie z perspektywy bohaterów z bronią w ręku, ale zwykłych ludzi walczących o przetrwanie. Już 3 sierpnia Maria zapisze, że miasto drży od puchu, a czasem nieco wygocze od blasku. Pomimo, że kobieta wyraża swój pesymistyczny nastrój względem zaistniałej sytuacji, słysząc tłumny śpiew, rody, płacze ze wzruszenia. Już w pierwszych tygodniach zrywu 55-latka wraz z siostrą i przyjaciółką musisz często zmieniać miejsce pobytu, a każde przenosiny wiążą się z próbą urządzenia się w nowym miejscu. Maria w dzienniku spisuje społeczne reakcje i nastroje. 6 sierpnia. Wszyscy komentują łajdacką postawę Moskali, którzy umyślnie zaczynali swoje wejście do Warszawy, aby Niemcy mogli nas grabić. Ani jeden samolot sowiecki od wybuchu powstania nie pojawił się nad miastem. Po tygodniu od wybuchu powstania kobieta określa sytuację Warszawy wciąż ciemną, piekielnie trudną, a nastroje cywilów melancholijnymi. W połowie sierpnia odnotowuje brak wody, co pogłębia i tak już trudną sytuację ludności Warszawy. Maria goi nerwy, gdy jest częstowana papierosami lub wódką. Gdy kobiety przynosiły się do piwnicy swojego domu, starały się urządzić ją jak wygodny, ładny pokój. Jednak młodsza siostra autorki dziennika cierpiała na klaustrofobię, co sprawiało, iż przebywanie w piwnicy było dla mnie psychiczną męczarnią. Należy pamiętać, iż trwanie w bezczynności, zamknięciu, znajdując się w samym centrum walki i śmierci, było potwornym przeżyciem. Nikt nie wiedział, co dokładnie dzieje się na zewnątrz. Maria doznała silnego załamania nerwowego. Kiedy 23 września Jadzia wyszła po południu na miasto i już nie wróciła. Po kilku dniach Maria otrzymała informację, iż jej siostra przebywa w szpitalu powstańczym po tym, jak została ciężko ranna w nogę i grozi jej amputacją. Kobieta zdawała sobie sprawę, iż nie jest w stanie jej odwiedzić. Ani marzyć nie mogę o wyjściu na miasto, gdzie trzeba sprawności przy przechodzeniu, przebieganiu pod nadjeżdżającą ostrzałem śródmieścia. Dopiero 1 października, w czasie zawieszenia broni, Maria wraz z Anną poszły odwiedzić Jadzię. Nie mogą opisać wstrząsu, jakim było zaskoczenie jej tego całego z piekła rodem ohydnego szpitala. Serdecznie dziękuję pani Alicja. Szanowni Państwo, tak jak usłyszeliśmy, Wojenne historie to publikacja, która oddaje głos kobietom. Często zwykłym cywilkom, sanitariuszkom, więźniakom obozu. Tym, których doświadczenia wojenne przez lata pozostawały w cieniu Wielkiej Wojny. Autorka zebrała poruszające relacje, które pokazują wojnę nie tylko jako ciąg bitew i powstań, ale przede wszystkim jako codzienny dramat rozgrywający się w piwnicach, w szpitalach, w obozach czy na przesłuchaniach. Właśnie dzięki tym świadectwom możemy lepiej zrozumieć, jak wyglądało życie kobiet w obliczu cierpienia, strachu i śmierci, ale też jak potrafiły odnaleźć w sobie siłę, solidarność i wolę przetrwania.
Do relacji Marii Dąbrowskiej jeszcze wrócimy, ale na początku, Pani Alicjo, chciałabym zacząć od pytania o źródło tej książki. Skąd ten pomysł, aby przyjrzeć się wojnie właśnie z perspektywy kobiet i jak wyglądało docieranie do tych informacji? Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo. Dziękuję Pani Dyrektor za zaproszenie. Spotykamy się w tak pięknym, zabytkowym miejscu jak ten pałac. To bardzo proste. Jeśli chodzi o źródła, większość tych publikacji ukazała się w wersji książkowej, czyli pamiętniki, dzienniki kobiet, które zostały opublikowane, więc musiałam zrobić takie tournée po Polsce, po księgarniach, po bibliotekach, po antykwariatach. I jest jeden wyjątek, jeśli chodzi o Stutthof. Tutaj Muzeum w Sztutowie użyczyło mi skanów oryginalnego pamiętnika z ewakuacji obozu z Marszu Śmierci, gdzie właśnie gdynianka, pani Elżbieta, harcerka, jeszcze miała siłę robić jakiekolwiek zapiski w małym pamiętniczku. Jeden rozdział, jeśli chodzi o perspektywę Niemiec, jest to rozdział poświęcony pani Brygidzie Jerzewskiej, która jeszcze mieszka do tej pory w Darłowie. Jest to Niemka, która pamięta 45, wtedy gdy miała 17 lat, kiedy do Rögenwalde, czyli dzisiejszego Darłowa, weszli Sowieci i do tej pory tam mieszka i uważa Polskę za swój dom. Jeśli chodzi o pomysł, ja nie jestem historykiem z wykształcenia. Ja skończyłam filologię polską i miałam specjalizację literaturoznawczą. Jeśli chodzi o ten obszar tematyczny II wojny światowej, to interesował mnie od czasów nastoletnich i ta perspektywa, specyficzna perspektywa kobieca wojny była dla mnie na tyle interesującym tematem, że uznałam, że podejmę się tego trudu i kilka lat poświęciłam z przerwami na to, żeby właśnie napisać taką książkę, która dla mnie samej, gdyby była okazana na rynku czytelniczym, okazałaby się na pewno interesująca. Dziękuję Pani bardzo. A co stanowiło dla Pani jakiś taki klucz doboru tych tekstów? Bo rozumiem, że musiała się Pani przekopać przez masę różnych relacji, masę różnych wspomnień. Dlaczego w tej książce widzimy akurat te? Dużo jest bardzo wspomnień pisanych po kilkudziesięciu latach od zakończenia II wojny światowej. Mi zależało na tym, żeby znaleźć takie perełki, czyli pisane na bieżąco w czasie konfliktu. Jeden też z dzienników właściwie jest z Izraela, z archiwum Yad Vashem w Izraelu, Marii Koper, Żydówki, która 2 lata ukrywała się w stodole u polskich chłopów. Ja chciałam wybrać przede wszystkim paletę różnych postaw, kobiet w różnym wieku i z różnymi doświadczeniami. Więc mamy tutaj perspektywę kobiecą Holokaustu, czyli na przykład lekarki żydowskiej w getcie warszawskim, jej perspektywę jako młodej kobiety po medycynie. Mamy perspektywę Żydówki, która jest w żłobie w Krakowie i dokonuje zamachów na Niemców i właściwie działa dla idei, chociaż wie, że prędzej czy później zginie. Mamy powstanie warszawskie, jak Pani powiedziała, tutaj usłyszeliśmy piękny fragment, ale nie tylko z tej perspektywy dziewczyny, która walczy, ale też również tych cywili, powstańców, którzy są poukrywani. Mamy Wołyń, mamy Gdańsk, gdzie mamy Niemkę, która ucieka z Gdańska przed Sowietami w rękach mając małe dziecko. Mamy tutaj też obóz koncentracyjny Auschwitz, ale nie taki klasyczny, który znamy, Dymy nad Birkenau czy Przeżyłam Oświęcim, tylko na przykład perspektywę kobiety w ciąży w Auschwitz. Tak? To jest też rzadkość. Mamy perspektywę Niemki, która pisze pamiętnik anonimowy w Berlinie, kiedy weszli Sowieci. Zależało mi na tym, żeby bez kategoryzowania i wartościowania pokazać perspektywę 20 kobiet, czy z robót przymusowych, czy z okupowanej Warszawy, czy te wcześniejsze, które wymieniłam, które reprezentują różne
widziane różnymi oczyma różne doświadczenia wojny, okupacji, Holokaustu, tragedii i które jakby pokazują autentyczną relację, czyli dają świadectwo. Oczywiście niektóre musiałam odrzucić i uznałam, że te są po prostu najciekawsze, więc musicie mi Państwo zaufać, że wedle mnie te są najciekawsze, a tak naprawdę wcale nie ma dużo dzienników i pamiętników, bo większość po prostu nie przetrwała. Ufam, że to są najciekawsze. Tak jak Pani mówi, tutaj mamy szeroki wachlarz postaci, ale to, co je łączy, to na pewno są, proszę Państwa, emocje. Tak samo jak zróżnicowane były te kobiety, tak samo zróżnicowane są emocje, z którymi sobie radzą. Drodzy Państwo, nieznajomość historii skazuje społeczeństwa na jej powtarzanie. Myślę, że każdy z nas niejednokrotnie gdzieś spotkał się z tą sentencją. No właśnie, jak to jest obecnie z tą historią, z tą znajomością historii? Ja tutaj, tak jak Pani, przyznam się od razu bez bicia, nie jestem historykiem. Wręcz w szkole z historią zawsze byłam na bakier. Nie zapamiętuję dat, jest mi ciężko z zapamiętywaniem liczb, statystyk, a z tym właściwie najbardziej kojarzy mi się historia, którą obecnie widzimy w szkołach. W Pani książce jest coś innego. Są właśnie te emocje. Ja zawsze wychodziłam z założenia, że to historia nie jest dla mnie. Ale to nie historia nie była dla mnie, tylko sposób, w który ta historia była mi do tej pory przekazywana. Kiedy zetknęłam się z Pani książką, tutaj odpowiadam Pani na pytanie, które zadała mi Pani wcześniej, co dała mi ta książka. Rzeczywiście ta książka dała mi taką tą iskrę, taki ten zapalnik do tego, żeby jednak tą historią się rzeczywiście zainteresować, że to nie jest coś, co powinno być obok mnie, tylko coś, w co rzeczywiście powinnam wejść. Za co z całego serca oczywiście Pani dziękuję. Ale do czego zmierzam? Pani Alicjo, czy książki takie jak ta są nam potrzebne? A może nie, czy są potrzebne, bo to, że są potrzebne, to już wiemy, ale dlaczego są nam potrzebne? Tym bardziej w perspektywie wojny toczącej się właściwie tuż za rogiem. To bardzo mądre pytanie i dziękuję za to. Po pierwsze, wydaje mi się, że musimy mieć w pamięci to, że to wcale nie było tak dawno. Te relacje dotyczą naszych babek i prababek. To nie jest kwestia stuleci. Po pierwsze, czyli, a wiecie Państwo, że historia lubi się powtarzać. To jest książka napisana ku pamięci, tak, żeby utrwalić te relacje, żeby dać szansę właśnie na moją interpretację tych relacji, żeby je zebrać, ale myślę też o przestrodze, żebyśmy pamiętali, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że pokój nie jest dany raz na zawsze, że ta cywilizacja europejska, na której wyrastamy, począwszy od starożytności, ona jest przez nas skonstruowana przez Europę, ale dla mnie to jest coś w stylu kruchej, nadgniłej deski, po której stado krokodyli. I wystarczy mały zapalnik i nie będziemy już mieli żadnych międzynarodowych układów. Właśnie to jest to, o czym Pani mówi, to co się dzieje na wschodzie, tam też były gwarancje. Dobrze Państwo wiecie, że tam też były pewne gwarancje i może powiem Pani, co mi dała ta książka. Ja troszeczkę tą książkę przypłaciłam zdrowiem, ponieważ czytanie wielokrotne pamiętników, które są na pewno momentami wzruszające, ale momentami też bolesne. Jeżeli jestem osobą empatyczną, to zostawia jakiś ślad, ale jeszcze trzeba to przeanalizować, zinterpretować i jeszcze o tym napisać. Więc były momenty, że przy niektórych rozdziałach traciłam siły, miałam nerwobóle, budziłam się w nocy, miałam jakieś takie stany, powiedziałabym, apatii. Natomiast tutaj zawdzięczam mojemu wydawcy, Andrzejowi Busnerowi, że dał mi siłę, żeby to sfinalizować i skończyć, bo były momenty, że chciałam się poddać.
ale co mi dała ta książka? Więcej pokory i to, że ja już nie oceniam kobiet. A że jestem z zawodu nauczycielem, chociaż obecnie nie jestem nauczycielem, to wiem, że mam taką tendencję do szybkiego oceniania. I ja teraz nie oceniam zachowań kobiet, postaw, ponieważ wiem, że sytuacje ekstremalne wykazują w człowieku, może wyzwalają w człowieku takie zachowania, o które byśmy siebie nie podejrzewali, i te dobre, i te złe. Więc podam Pani przykład. Jak byłam 20-latką, pierwszy raz czytałam Pamiętnik kobieta w Berlinie, anonimowy, o 30-letniej Niemce, która opisuje, jak wyglądał tydzień, kiedy wyszli Sowieci do Berlina. Ja ją wtedy oceniłam mocno surowo, bo ona już przeżywając serię gwałtów zbiorowych na sobie, uznała, że wybierze sobie spośród tych rosyjskich żołnierzy najważniejszego przywódcę, z którym wejdzie w układ, który będzie polegał na tym, że on będzie miał ją na wyłączność i w tym momencie będzie ją chronił. I ja mając 20 lat po prostu uznałam, że to jest rodzaj prostytucji. W ogóle byłam w szoku, że tak można. Teraz, jako 30-parolatka, uważam, że to było bardzo mądre posunięcie, że ona ocaliła siebie. On był prowajderem, teraz takie modne słowo, czyli dostarczycielem jedzenia, opieki. I to była jakaś forma wybawienia od tego, no, od tych zwyrodnialców, ponieważ te gwałty często kończyły się śmiercią. Kobiety wykrwawiały się, były dotkliwie okaleczane. To było jakieś zezwierzęcenie. Wobec tego ja myślę, że idę w myśl profesora Miłosza, który mówił, że my nie mamy moralnego prawa oceniać sytuacji z czasów wojny, ponieważ sobie siedzimy w cieple, pijemy kawę i łatwo się ocenia i moralizuje sytuacje, w których nie wiemy do końca, jak byśmy się zachowali. Wobec tego ta książka też otwiera na inne perspektywy, które nie są tak do końca oczywiste i czasami do pewnego momentu były to tematy tabu. Dokładnie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ale wróćmy teraz do relacji Marii Dąbrowskiej, jeżeli możemy. Maria Dąbrowska pokazuje powstanie przez pryzmat emocji, bezsilności wobec choroby siostry, strachu i zmęczenia. Czy takie kobiece świadectwa zmieniają nasze postrzeganie powstania? Nasze postrzeganie powstania właśnie przez ten pryzmat heroizmu, walki bohaterów? To znaczy, ja pisząc tę książkę, w ogóle polecam Państwu książkę Płeć powstania. To jest świetna książka. Jeżeli nie widzieliście Państwo filmu Jana Komasy Miasto 44, też Państwu polecam. Chociaż Jan Komasa zrobił pod młodych ludzi ten film. On jest taki mocno nowoczesny w swojej formie, ale uważam, że trafnie przedstawia to wydarzenie. Ja uważam, że cywile też byli powstańcami. I to trzeba podkreślać, że powstańcy po 5 latach tej katorgi, tej okupacji mieli prawo mieć dość, mieć chęć odwetu, buntu. I jako współczesna Polka nie czuję się uprawniona, żeby oceniać to, że ci młodzi, najczęściej młodzi ludzie wybrali sposób heroicznej, właściwie skazanej na niepowodzenie walki. Chociaż uważam, że dowódcy, którzy zdecydowali się na ten krok, skazali tych ludzi jednocześnie na śmierć. Bo realia, wiadomo, były jakie i też licząc na to, że Zachód nam pomoże, czy właśnie Rosjanie nam pomogą, no było dość naiwne. Natomiast tutaj mamy w tym rozdziale tylko jedną dziewczynę, Wirę, która walczy, a reszta tych pamiętników to są właśnie te, które siedzą w tych piwnicach, bo ja chciałam pokazać właściwie, no bo ciężko, żeby ta Wira miała czas jeszcze coś pisać, biegając między kulami, ale ci, którzy siedzieli w tych piwnicach,
I właśnie ten klimat tej niewiedzy, co się dzieje na zewnątrz, tylko nasłuchiwanie tego lęku, strachu, czy podpalą ten budynek, czy będą burzyć ten budynek, czy nas wywloką, czy wrzucą granat. I to właśnie jaka tam była atmosfera, bo w pewnym momencie też tam są napięte bardzo takie sytuacje, kiedy jednak cywile już mają dość i oskarżają powstańców, że zniszczyli Warszawę. Ja też tam wspominam o tym, właśnie o Rzezi Woli, wspominam o tym, jak gwałcono kobiety. Więc wydaje mi się, że to trochę otwiera oczy może tym, którzy nie mieli takiej świadomości historycznej, że jednak my 1 sierpnia krzyczymy chwała bohaterom, tym, którzy wstali do tej walki. Ale ja 1 sierpnia zawsze płaczę, jak słyszę syreny o godzinie 17, bo mi jest żal i tych, którzy poszli, i tych, którzy ginęli po prostu przy okazji tego zrywu. Wobec tego jest to bardzo trudny temat. Wiem, że jest taka książka Obłęd 44, nie czytałam, ale rozumiem, że jest grono historyków, którzy krytycznie podchodzą do tego wydarzenia. Ja podeszłam zawsze z ogromnym szacunkiem, dystansem i jeżeli Pani czytała książkę, wiem, że Pani czytała, to Pani wie, że ja często pomijam jakiś komentarz autorski. Ja tam niczego nie oceniam i niczego nie krytykuję. Tak, do historii Wiry jeszcze będę chciała się później odnieść. A teraz chciałabym zapytać o motywy. Czy są jakieś motywy w relacjach właśnie powstańców, ale cywili, które się powtarzają? No to przede wszystkim lęk, strach, ciągła zmiana miejsca, ponieważ właśnie motyw przestrzeni, tak? Czyli to nie jest tak, że przez 60 dni, o ile w ogóle ktoś przeżył, bo niektóre z tych pani nie przeżyły powstania, był ciągle w tym samym miejscu. Absolutnie nie. To była ogromna trudność, że trzeba było się przemieszczać i szukać kolejnego schronienia. Więc mamy motyw lęku, mamy motyw przestrzeni, też motyw, myślę, głodu i myślę, że teraz jaka była intencja pisania w takiej sytuacji pamiętników, żeby notować, co się dzieje, żeby nie zwariować. Bo wiecie dobrze Państwo, że też jest spisywanie myśli z jakimś takim rodzajem autoterapii. Myślę, że też tam jest jedna z pań, która spisuje to jako taką relację, taką ala trochę dziennikarską. Ona trzyma kontakt z Niemcami, bo oni tam niedaleko stacjonują, każą tym Polkom sobie gotować. No, myślę, że każdy czytelnik wyczyta inne jakieś konteksty ważne dla niego. Na pewno myślę, że tam jest wyczerpanie. Jest pokazane po prostu wyczerpanie psychiczne i fizyczne. I różnie się ono objawia, bo niektóre kobiety zapisują dosłownie kilka zdań, a niektóre się rozpisują i w zależności chyba od wykształcenia i sprawności językowej w różny sposób jest to wyrażane. A jak wyglądało wśród cywili to takie poszukiwanie normalności w czasie powstania? Tutaj ja nie potrafię tak dać takiego uniwersalnego, no na podstawie tego, co napisałam, to na pewno alkohol, modlitwa, śpiewanie pieśni patriotycznych. Każdy sobie próbował radzić na różny sposób. Myślę, że też jeżeli ktoś był całkowicie obcy, wśród obcych ludzi było trudniej, natomiast jeżeli były to osoby spokrewnione, było łatwiej. I dlatego też właśnie ten pamiętnik, który był tutaj czytany, ten fragment, pokazuje, że załamanie nerwowe przyjdzie wtedy, kiedy właśnie ta siostra umrze. I kiedy się traci bliskich w powstaniu, jest niesamowite poczucie osamotnienia. Coś myślę na kształt w Pianiście, kiedy on zostaje sam, Władysław Szpilman. W sytuacji tak ekstremalnej myślę, że samotność jest po prostu
zatrważająco ciężka do zniesienia. Drugi fragment, który zaraz usłyszymy, przyniesie nas do realiów obozu koncentracyjnego Auschwitz. To historia Leokadii, kobiety ciężarnej, która w nieludzkich warunkach musiała zmierzyć się nie tylko z własnym cierpieniem, ale też z próbą ocalenia życia dziecka. Według mnie było to jedno z najbardziej wstrząsających świadectw, które znalazły się w tej książce. Prosimy panią Annę Oseńko o przeczytanie fragmentu książki. O świcie Sysmani zarządzili selekcję i kazali zgłaszać się ciężarnym i chorym. Leokadia zgłosiła się jako kobieta ciężarna. Wobec tego kazano jej przebywać w baraku. Prawie cały czas leżałam na pryczy. Przykrywałam się szorstkim, brudnym kocem. Obrazy, które zapamiętała z obozu, to nieruchome, trupie twarze, ponadgryzane przez ogromne szczury i widok idących parami kilkulatków, trzymających się za rączki w drodze wprost do pieca kremacyjnego. W pamięć zapadła jej również więźniarka niemieckiego pochodzenia, Hilda, która trafiła do obozu za zakazany związek z Polakiem i urodzenie jego dziecka. Gdy z oddali dochodziły głosy artylerii, Niemcy przypuszczali, że zbliża się armia czerwona. SS opróżniało Auschwitz i jego podobozy. Na miejscu mieli zostać tylko ci, którzy nie mogą już chodzić. Nawet śmiertelnie chorzy mobilizują wszystkie siły, boją się bowiem, że zastrzelą ich w barakach. 17 stycznia 1945 roku, będąc już w zaawansowanej ciąży, Leokadia wyruszyła z Auschwitz jako jedna z kilkuset uczestniczek Marszu Śmierci. Rzeczywistość przebycia drogi w kolumnie ewakuacyjnej z obozu jest dramatyczna. Eskortujący więźniów strażnicy zabijają niemal każdego, kto oddalił się od kolumny albo nie nadążał. Poza jedzeniem brakuje też zimowej odzieży i odpowiednich butów. Gdy więźniowie wyruszają, jest lodowate zimno, temperatura spada poniżej 20 stopni, na drogach leży zamarznięty śnieg. Ucieczka nie wchodziła w grę. Marsz Śmierci jest wyczerpującą gehenną. Należało mieć ogromne pokłady siły, aby dotrwać do końca. Niemcy na przystanek wybrali Pszczynę, a następnie pognali więźniów do oddalonej o 6 kilometrów wsi Oregie. Zmęczona i głodna dotarła tam jako jedna z ostatnich. Przez to nie było już dla niej miejsca w okolicznych gospodach. Leokadia wspomina, że wszyscy jej odmawiali, albo nawet przeganiali. Panował wówczas siarczysty mróz, a ona spotkała się z ludzką obojętnością. Ratunkiem okazał się dostrzeżony mały folwark i wdrapanie się na strychy. Tam zaczęły się bóle porodowe. Jęczałam z bólu. Niemcy mieszkający w domach obok słyszeli te krzyki. Powiedzieli, że mnie zabiją, jeśli nie stulę gęby. Zaciskałam więc zęby w brudnym kocu obozowym, chcąc stłumić krzyk spowodowany bólem. Ireneusz przyszedł na świat w ciszy 21 stycznia 1945 roku. Nie zakwilił, nie zapłakał ani razu. Nie miałam dla niego poduszki ani pieluszki. Chciałam go nakarmić, ale nie miałam czego. Moje piersi nie miały pokarmu. Serce pękało mi z żalu. Zależało mi, aby ochrzcić synka i zostałam
zaprowadzona do katolickiego księdza, który był Niemcem. Odmówił chrztu, bo dziecko było polskie. Synka tuliłam w ramionach przez 9 dni. Zmarł. Odszedł w ciszy, tak samo jak w niej przyszedł. Nie zapłakał ani razu. Za porębą stała kapliczka świętego Józefa, znajdowała się pomiędzy lipami. Tam, w pudełko po makaronie, pochowałam mojego syna. Dziękuję Pani Anno. Pani Alicjo. Dziękuję. Nie, to słyszałam wielokrotnie, ale bardzo przejmująco Pani to przeczytała. Jak już się autorka popłacze, to już jest duży komplement. Jak spojrzymy na publiczność, to widzimy łzy w oczach większości osób. Właśnie do tego zmierzam. Nie mam dzieci, Ja również nie mam dzieci. dlatego tym bardziej ciężko jest mi sobie w ogóle wyobrazić, jak to jest doświadczenie. I tym bardziej, jakie jest to doświadczenie utraty dziecka, tym bardziej w takich realiach. Przeżyć obóz w ogóle w ciąży, ponieważ dr Mengele bardzo interesował się kobietami w ciąży. Ja też o tym piszę, że kobiety w tym stanie, gdzie jeszcze nie był widoczny ten brzuszek, kiedy stawały na pierwszym apelu po przybyciu do obozu i kiedy były pytane o to, czy któraś z pań jest w ciąży, miały wahanie, czy przyznać się, że jestem, czy nie przyznać się, że jestem, czy grozi mi za to śmierć, a może będę w lepszych warunkach. Wobec tego myślę, że najgorsze chyba w obozie i najgorsze w getcie to było bycie matką. I chociaż my matkami nie jesteśmy, ale myślę, że większość kobiet ma jednak taki pierwiastek matki, nawet jeśli on nie jest. Wie Pani, o co mi chodzi? I że właśnie słuchając takiego fragmentu można współodczuwać nawet samej nie posiadając potomstwa. Chociaż na pewno są kobiety, które mogłyby się z tym obejść surowo, bo oczywiście są też kobiety, które uważają, że matki się nie nadają. Dokładnie, myślę, że to jest jeden z tych fragmentów najcięższych w książce. Przyznam się szczerze, że kiedy pierwszy raz się z tym fragmentem spotkałam, to wbił mnie w ziemię i przez kolejnych kilka dni było naprawdę ciężko wrócić do normalności. I właśnie tutaj zmierzam do pytania trochę od innej strony, do Pani jako do badacza. Jak badacz musi radzić sobie z takimi relacjami? Robić sobie przerwy, tak, chociaż jak już był deadline w styczniu 2025 roku mam oddać tekst do redakcji, korekty, no to wiadomo było, że grudzień był trudny i ciężki. Ja pisałam to w swoim mieszkaniu w Darbowie i nie wiem dlaczego, bo nie robiłam tego celowo, ale się zaczęłam przez ostatnie pół roku pisania książki izolować. To znaczy, nie wiem, czy to pewnie jakiś psycholog czy psychiatra powiedziałby, co się stało, że ja po prostu zaczęłam się izolować, nie brałam udziału w żadnych spotkaniach towarzyskich, bardzo zawężyłam grono otaczających mnie ludzi chyba do najbliższych i ratunkiem była moja przyjaciółka, która zaproponowała mi 4-dniowy wypad do Rzymu. Właśnie w marcu, tak pod Dzień Kobiet. Ja się długo opierałam, ale jestem jej wdzięczna, ponieważ tam czułam, że odcinam się od tematu, odetchnęłam, uwielbiam otaczać się taką architekturą właśnie włoską, starą i Rzym, Watykan, tak, wieczne miasto.
I chyba tam nabrałam takiego dystansu, takiej trochę radości życia, tego dolce vita, pyszne jedzenie, piękni ludzie, świetna atmosfera. I to mi dało wytchnienie, ponieważ ja cały czas pisałam tę książkę w jednym miejscu. A ciężko iść do kawiarni z MacBookiem i pisać to w kawiarni, jak ludzie dyskutują i się śmieją. Potrzebna jest cisza, skupienie, ale zawsze ją pisałam wieczorami do późnych godzin nocnych, więc wyobrażacie sobie Państwo, jak te noce już musiały moje wyglądać. Natomiast myślę, że pewnie inaczej by było, gdybym miała męża, dziecko, koło mnie byliby ludzie, a że mieszkałam sama, to było chyba mi trudniej tak sobie z tym przejść do porządku dziennego, tak? Czyli potem wyjść do sklepu, wyjść do apteki, jakby nic się nie stało. Wobec tego wydaje mi się, że taki krótki urlop, który nie był urlopem nad basenem, tak? Tylko właśnie dużo chodzenia, dużo zwiedzania, dobre jedzenie i świetna kobieta obok dało mi takie wytchnienie. I polecam Państwu naprawdę, jak jest źle, wyjechać. Czasami wyjazd, zmiana otoczenia naprawdę dużo robi. Tak przewietrzyć sobie głowę w jakimś pięknym, wartościowym miejscu. Mi się wydaje, że to tak ostatecznie pomogło mi, żeby te emocje zeszły po tej książce. Powiedziała Pani przed chwilą, zapisała Pani też w książce, że w obozie chyba najgorzej było być matką. Ale czy czasami właśnie to bycie matką nie dawało takiej nadziei kobietom? Absolutnie nie. Ja przypomnę Państwu opowiadania Tadeusza Borowskiego, który przecież przeżył obóz i w latach 50. 2 dni po narodzinach własnego dziecka popełnił samobójstwo. On był mężczyzna, tak? Przecież. Więc i tam jest takie opowiadanie, nie pamiętam, czy to jest u nas w Auschwitz, czy proszę Państwa do gazu, kiedy przyjeżdżają te kolejne transporty nowych więźniów i są dwie kolejki. Jest kolejka do gazu i kolejka do obozu. I tam jest właśnie ta słynna matka, młoda kobieta, która się szybko orientuje, że kobiety z dziećmi idą do gazu. I ona się wyrzeka swojej kilkuletniej córeczki, ona z nią krzyczy: mamo, mamo, dają odpychanie, jestem twoją mamą, odejdź. Więc były sytuacje, kiedy jednak matki w imię biologicznej chęci przeżycia wyrzekały się swoich dzieci. Ma pani u Marka Edelmana, zdążył przed Panem Bogiem, sytuacje, gdzie jak osoby żydowskiego pochodzenia, bo na mnie też byli Polacy, Tuwim był Żydem, był Polakiem, ukrywały się po piwnicach i kobieta miała niemowlę, małe dziecko i to dziecko płakało. Często ten płacz zduszano poduszką albo ręką, żeby nie wydały krzyk czy płacz dziecka tych ludzi. I to dziecko nie przeżywało. Też mamy przykład matki, która oddaje numerek życia swojej córce. Więc ja myślę, że w takim ekstremum czasami te instynkty przetrwania są wyżej niż ta matczyna miłość, tak? Natomiast wiecie Państwo, że też były obozy dla dzieci, chyba był obóz w Łodzi, z tego co pamiętam. Ja myślę, że no to co robiono z dziećmi na Wołyniu, tak? To jest w ogóle niesamowita potworność, to co robiono z kobietami w ciąży. Ja myślę, że to są jeszcze tak nieodkryte historie, że ciężko mi to w ogóle objąć rozumem. Więc przyznajmy sobie tak, ze względu na to, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, bo mężczyźni też przecież mają dzieci, też są ojcami, więc nie zawsze jest tak, że ta postawa rodzicielska jest taka, jakby dla nas powinna być utopijna, idealistyczna. Natomiast najczęściej te dzieci w obozie, jak wiemy też, co się działo, gdy Janusz Korczak był z dziećmi w obozie, no nie przeżywały najczęściej obozu, chociaż wiemy, że są wyjątki. Tak, tutaj to już realnie weryfikowały znaczenie chociażby słów takich jak nadzieja. Mam do Pani pytanie właśnie
właśnie o te realia, o ten realizm właściwie w Pani książce, tak jak tutaj słyszeliśmy w odczytanym fragmencie, jak ten realizm relacji, jakie on ma znaczenie dla zapamiętywania historii, dla budowania naszej pamięci o Auschwitz. O samym Auschwitz, to znaczy proszę pamiętać, że zawsze wspomnienia pisane tu i teraz czy później mogą być zawsze kreacją i ja od razu Państwa, jak mogę od Auschwitz odejść, tak? Jakie Auschwitz było, to każdy wie. Natomiast pierwszy rozdział o Hannie Zach, czyli dziewczynie z okupowanej Warszawy, jest kontrowersyjny, bo to jest nastoletnia Polka, która w swoim intymnym pamiętniku opisuje rzeczywistość wojenną, jakby w ogóle nie było wojny. Ona sobie chodzi na ciastka, na tajne komplety, gra na pianinie. Jak opisuje, co jadła na obiad, to ja odczytywałam to z niedowierzaniem, że tak obficie i bogato jadła, ale pochodziła z zamożnej rodziny i bardzo ojciec dbał o to, żeby rodzina nie zeszła z tego standardu życia sprzed wojny. Natomiast ona tam momentami moim zdaniem fantazjuje, że chciałaby mieć pierścionek ze swastyką, że umawiała się na randki z niemieckimi żołnierzami. No, szanowni Państwo, oczywiście, że Niemcy też mogli być przystojni, tak? Mieli mundury przecież projektowane przez projektanta Hugo Bossa, ale moim zdaniem, gdyby to do końca była prawda, już by jej ogolono głowę. Wydaje mi się, że prędzej ona mówi prawdę wtedy, kiedy zrzuca Niemcom na głowę doniczkę z okna, bądź wchodzi do tramwaju tylko dla Niemców i z koleżanką dla zabawy rżną Niemki. Moim zdaniem ona tam trochę konfabuluje, bo nastolatki, dorastające dziewczęta mają taką skłonność do fantazjowania, więc tutaj też mogła być kreacja. Jeśli chodzi o Justynę z Krakowa, jak ona pisała ten pamiętnik na skrankach papieru toaletowego, siedząc w więzieniu, moim zdaniem to też jest jakiś rodzaj kreacji, czyli taki pochwalny pamiętnik, trochę testament właśnie o tej organizacji bojowej, o tych towarzyszach, żeby ich zapamiętano. Ona tam w ogóle zmienia swoje imię, pisze w trzeciej osobie, jest trochę narratorem. Faktycznie autentyczne najbardziej są takie, gdzie widzimy, że jest taki język nie metaforyczny, nie poetycki, tylko opisujący faktycznie to, co się dzieje. I myślę, że najbardziej takim prostym opisem jest tej Marii Koper, tej Żydówki z podstawowym wykształceniem, zamkniętej na 2 lata, szanowni Państwo, w skrytce w stodole. I ta kobieta po prostu pisze o takich sprawach typu higiena, że ubolewa nad tym, że raz na kilka tygodni może się umyć, że ona strasznie boi się tego, że naraża tych swoich wybawicieli Polaków na to, że przez nią ktoś ich zabije, że ktoś ją wyda. Też wspomina o tym, że już ma dość, że to jest niby kryjówka, niby mają ocalić, ale to jest jakby jej grób jednocześnie, że się czuje, jakby za życia była martwa i ma myśli samobójcze, ale też nie jest w stanie popełnić samobójstwa, bo nie ma na to siły. I to jest taki autentyzm relacji, takiej właściwie behawioralnej, mówiącym tylko o odczuwaniu, o zachowaniu, a nie o jakichś górnolotnych, głębokich myślach. Ale właśnie po to jest ta różnorodność. Myślę, że każda relacja komuś innemu bardziej przypadnie do gustu. Cieszę się bardzo, że wspomniała Pani o tych kreacjach właśnie, bo tak nawet intuicyjnie czasami czyta się książkę, to znajduje się samemu te fragmenty, gdzie rzeczywiście coś jakby nie pasuje, ale właściwie nie do końca, tym bardziej ktoś, kto w ogóle nie zajmuje się historią, nie do końca może wiedzieć, co tam nie pasuje. Proszę Państwa, wczoraj obchodziliśmy rocznicę 17 września 1939 roku, dnia, w którym Armia Czerwona wkroczyła do Polski, rozpoczynając kolejną okupację i falę represji.
Trzeci fragment książki, który dziś usłyszymy, pokazuje właśnie tę mniej znaną, ale równie dramatyczną stronę wojny. Przesłuchania i tortury stosowane przez NKWD wobec młodych Polek. Poprosimy Panią Dyrektor o przeczytanie fragmentu. Przed Wigilią Bożego Narodzenia 1944 roku matka Danuty, wiedziona jakąś intuicją, kazała oczyścić mieszkanie z obciążających ich dowodów. Był to dzień przed najściem Sowietów. Wieczorem 23 grudnia 1944 roku do mieszkania Janiczaków wdarło się 4 rosyjskich żołnierzy z bagnetami nasadzonymi na lufy karabinów, a z nimi porucznik i sierżant NKGB. Przyszli po Danutę. Rozpoczęła się rewizja, która trwała całą noc. Ostatecznie wieczór wigilijny Danuta spędziła w przechodniej celi, do której kierowano świeżo aresztowanych. Poczekalnia ta była przepełniona przerażonymi i milczącymi ludźmi. Był tam zebrany cały przekrój społeczny. Studenci, uczniowie, robotnicy, inteligenci, młodzi, starsi oraz starzy. Zza ściany dochodziły przerażające odgłosy krzyków. Podczas rewizji osobistej zabrano Danucie dowód oraz różaniec, który miała przy sobie. Funkcjonariusze sowieccy prowadzili brutalne śledztwa, torturując wszystkich niezależnie od płci i wieku. Jeszcze tej samej nocy została wezwana na pierwsze przesłuchanie. Od razu po przekroczeniu progu pokoju przesłuchań została powitana uderzeniem pięścią w twarz. Cios ten sprawił, że dziewczyna osunęła się po ścianie. Nigdy wcześniej Danuta nie miała do czynienia z przemocą wobec swojej osoby. Była przerażona, że rozumny mężczyzna znęca się nad nią i wyzywa. Zapamiętała jego nazwisko. Rajak. Był wysoki, przystojny, o typowej gruzińskiej urodzie. Danuta zauważyła, że lubi bić ludzi. Wyżywanie się na innych sprawiało mu przyjemność. Po pierwszym przesłuchaniu nastolatka wróciła z podbitym okiem, rozciętą wargą i spuchniętą twarzą. Podczas przesłuchania nie mogła siadać, cały czas musiała stać albo na baczność, albo z rękami podniesionymi w górę. Była bita po twarzy, kopana, szarpana za włosy, wyzywana od partyzanckich kurew. W pokoju przesłuchań stała ławeczka, na której Rajak kazał się swojej ofierze kłaść, by bić ją pałką po plecach, łydkach i piętach. Dla młodej Danuty ból był nie do wytrzymania, mydlała. Rzucili ją chrustem wody i z wiadra i zaczynali to samo, by później na pół przytomną i zakrwawioną zawlec do celi. Rajak przesłuchiwał Danutę przez 7 nocy. W konsekwencji prowadzonych przesłuchań Danuta przyznała się do winy i otrzymała zarzuty za udział w organizacji kontrrewolucyjnej i próbę obalenia ustroju, za co groziła jej kara śmierci lub pozbawienie wolności na co najmniej 5 lat. Pani Alicjo, czy relacje kobiet o przesłuchaniach i torturach stosowanych przez NKWD były trudniej dostępne i rzadziej dostępne, aniżeli spisywane wspomnienia związane z okupacją niemiecką, czy To jest jedyna, dziękuję bardzo, to jest jedyna taka relacja, do której dotarłam, ale powiem Państwu dlaczego, ponieważ syn już nieżyjący świętej pamięci, pan Leszek, pani Danuty syn, sam się do mnie odezwał. W ogóle okazało się, że oni jakiś czas mieszkali w Darbowie. I podczas mojego spotkania autorskiego przy pierwszej książce w Szczecinie, on przyszedł na to spotkanie, przedstawił się i mieliśmy siebie znajomych na Facebooku i w pewnym momencie dostałam od niego w prezencie i od jego mamy pakiet książek, takich jej wspomnieniowych, autobiograficznych, które ona napisała pod koniec życia, jeszcze pani Danuta żyła. I my byłyśmy ze sobą umówione, że spotkamy się. No niestety nie udało nam się spotkać, nie zdążyłyśmy. Bardzo tego żałuję, ale wiem, że miałyśmy do siebie bardzo taki ciepły, serdeczny stosunek. Więc pani Danuta jest też bliska mojemu sercu, bo to nie jest dla mnie jakaś anonimowa postać. Przede wszystkim była pięknym, dobrym człowiekiem.
Do tej pory jest uhonorowana jako obywatelka Szczecina. Była osobą, która ukazywała wartości patriotyczne do ostatnich dni swojego życia. Należała do Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej i była jedną z niewielu kobiet, która miała bardzo wysokie odznaczenie wojskowe. Stopień pułkownika. Była w stopniu pułkownika, dziękuję. Zawsze muszę być mojego suflera, mylę pułkownika z innymi stopniami, a nie chcę popełnić fopa. I to jest tragiczne, że taka 15-letnia milenianka, pochodząca z dobrego domu, matka nauczycielka, ojciec wojskowy, kochająca się rodzina, w ogóle jej rodzice stanowili cudowną parę, za to, że wzięła udział w akcji Ostra Brama i była łączniczką AK, kończy płacze. I będąc, szanowni Państwo, mojego wzrostu, ja mam 1,64 m, wychodząc z łagru ważyła 32 kg. Ale to pokazuje, to jest ostatnia z opowieści, to pokazuje, że można potem się wykształcić, założyć rodzinę, być aktywnym człowiekiem i dać świadectwo tym wartościom. Przez cały tydzień pani Danuta nikogo nie wydała. Natomiast ona została ujęta w Wigilię, dlatego że inna dziewczyna nie wytrzymała tych tortur i właśnie inna dziewczyna ją skazała. I one się nawet zobaczyły któregoś razu w przejściu w tym miejscu, ale Danuta nie miała do niej pretensji, bo to zrozumiałe, że nie każdy ma taką siłę woli, żeby nie wydać i nie miała chyba do niej jakiegoś ogromnego żalu. Tak jak Pani mówi, to była jedyna historia, do której udało się Pani dotrzeć. Albo ta historia po prostu dotarła do mnie. Dotarła do Pani. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te relacje o represjach sowieckich są wciąż mniej rozpowszechnione w przestrzeni publicznej, aniżeli... Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że też nie każdy chce się z tym zmierzyć. Sama wiem, że pisząc coś i publikując, ja poddaję się ocenie. Już jednak jest to twór, to jest przedmiot, to jest tekst, który zostaje poddany ocenie. Na razie ma dobre recenzje, nie spotkałam się na razie ze złą opinią, ale jeżeli taka będzie, to przyjmę to z pokorą. Myślę, że też nie każdy chce pisać o swoich przeżyciach. Nie każdy też może. I wiecie na pewno Państwo, że jest teraz coś takiego w filozofii, w psychiatrii, w psychologii, jak dziedziczenie traum. I dobrze Państwo wiecie, jestem o tym przekonana, że my często nie mamy świadomości, co przeżyli nasi przodkowie, bo nam na przykład o tym nie powiedzieli, albo coś zataili, a to na nas wpływa. I myślę, że też to pokazuje, dlaczego dzieci nazistów, niektórzy nie decydowali się na posiadanie potomstwa, świadomie, nie chcieli mieć dzieci, wiedząc, co robili rodzice lub wiedząc, do czego byli zdolni. Albo też, tu jest taki przykład właśnie tej Adiny, lekarki z getta warszawskiego, która i przeżyła powstanie w getcie warszawskim, i przeżyła powstanie warszawskie, i przeżyła wojnę, i pod koniec swojego życia właściwie w łóżku szpitalnym spisuje to, co pamięta. I tak właśnie się nazywa jej pamiętnik. Nic więcej nie pamięta. I ten pamiętnik kończy się rozdziałem, który napisała jej córka, która miała do mamy żal, że nie opowiedziała jej szczegółów ze swojego życia, bo dopiero jak matka napisała ten tekst, tę książkę, córka dorosła, jedynaczka, zrozumiała, dlaczego jej się wyższy nie układa, dlaczego ma jakieś lęki, dlaczego w jej życiu zdarzają się sytuacje, których ona nie potrafi sobie wyjaśnić. I wtedy wszystko się objaśniło. Tak? Dlaczego nie potrafi sobie ułożyć życia osobistego, ma jakieś trudności. Więc ja jestem na to wyczulona bardzo i uważam, że jednak niektórzy ludzie po prostu chcieli zapomnieć i żyć dalej. Tak jak osadnicy, tak? Czyli ci, którzy tutaj przyjeżdżali na te, powiedzmy, ziemie odzyskane, po prostu chcieli żyć, zakładać rodziny,
rozpoczynać nowy rozdział życia, ale też byli tacy, na przykład Derłowie, którzy przyjechali na Szaber. I dopóki 13 mieszkań, bo były takie osoby, że 13 mieszkań po kolei odwiedzali, jeszcze wyrzucali stamtąd mieszkających Niemców, dopóki nie ograbili tych 13 mieszkań, to nie wyjechali. Więc ludzie naprawdę mają bardzo różne pobudki do tego, co robią, ale faktycznie takich relacji jest bardzo mało. Myślę, że to nie jest ani komfortowe dla tych osób, które tu przeżyły, ani może, nie wiem, może to jest jakiś rodzaj wstydu, że to spotkało. Tutaj myślę, że psycholog musiał się wypowiedzieć na ten temat. Tak, rzeczywiście mało osób w ogóle pamięta na przykład o tym, że wczoraj obchodziliśmy taką, a nie inną rocznicę. 1 września, tak, jest Tak. głośno, a 17 już jakoś tak cicho. A czy właśnie teraz w obliczu, bo czytając ten fragment od razu przychodzi na myśl wojny na Ukrainie, w Ukrainie. Czy tym bardziej teraz przypominanie o tym nie jest czymś ważnym? Czy nie powinniśmy do tego dążyć? Czy powinniśmy zostawić historię, żeby biegła swoim trybem? Wydaje mi się, że może warto pamiętać, ponieważ należy też pamiętać, jak do tego dochodzi, tak? Jak dochodzi do ludobójstwa, że to nie jest tak od razu, że przyjdzie Stalin czy Hitler i powie: dzień dobry, proszę Państwa, od jutra zaczynamy wielką rzeź. Tylko zło rodzi się często na uniwersytetach, zło rodzi się wśród autorytetów. Zło jest banalne, ale też jest wyrachowane i wyrafinowane. I polecam Państwu książkę nieżyjącego już profesora socjologii Zygmunta Baumana, który napisał Nowoczesność i zagłada, więc jak uruchamia się taki system zbrodniczy na podstawie właśnie II wojny światowej. A na przykład tak jak musieli się Niemcy, naziści natrudzić, pobudować te obozy koncentracyjne, obozy zagłady, tak Stalin miał prościej. Miał Kołbę, miał Sybir, no minus 50 stopni, szanowni Państwo, nic nie trzeba budować, wystarczy tam wysłać ludzi, to jest nieludzka ziemia. Więc myślę sobie, że też ważne są książki typu Hannah Arendt, Korzenie zła. I naprawdę czasami czytając takie książki popularno-naukowe, które właśnie mówią o tym, skąd się bierze zło, one niekoniecznie są filozoficzne, to naprawdę zło wzbudzone w prostych ludziach idzie z góry, tak? Tak jak właśnie rzeź wołyńska. Przecież to budowało się latami od międzywojnia. To nie obudziło się nagle ta nienawiść do sąsiadów. Także myślę, że musimy mieć taką czujność i przestrzegać tego, żeby w przestrzeni publicznej bardzo ważyć słowa i uważać, nad czym ubolewam. Politycy z każdej strony, z różnych środowisk w całej Europie bardzo się radykalizują i jakby zapominali o tym, o czym już mówią ci, którzy za chwilę odejdą. Ja Mariana Turskiego miałam przyjemność poznać osobiście, podać mu rękę i podziękować za jego świadectwo, bo bardzo mnie porusza, kiedy on już stał przy mównicy, ledwo stojąc i mówi: proszę pamiętać, Auschwitz nie spadło z nieba. I kiedy Jan Paweł II, pamiętam, napisał też chyba Prawda i tożsamość, nie pamiętam, czy nie pomyliłam tytułu, no, że obozy zakładały bestie. Nie, szanowni Państwo, nie zgadzam się ze świętym Janem Pawłem II. To byli ludzie. To byli naprawdę ludzie, to nie byli kosmici. Ludzie są do tego zdolni. I musimy o tym pamiętać, do czego zdolni są ludzie, do najgorszego zła. I jeżeli będziemy pozwalać na to, żeby kogoś wyśmiewać, komuś umniejszać, to tak będzie raczkować, aż dojdzie do przemocy słownej, fizycznej, a potem właśnie do jakiegoś getta, do jakiegoś ludobójstwa, do jakiegoś linczu, do jakiegoś pogromu. Wobec tego musimy, zwłaszcza w młodych ludziach, bo te pokolenia odchodzą, utrwalać nie tylko pamięć z szacunku, ale też z tego, żeby oni byli czujni. A mam wrażenie, że właśnie tą wrażliwość w nich trzeba wyrabiać poprzez takie jednostkowe historie, autentyczne.
Zmierzając już powoli do końca naszego spotkania, chciałabym pozostawić Państwa z jeszcze jednym świadectwem. Tutaj chciałabym wrócić do Danuty Szlachetko, pseudonim Wira, do jej rozmowy z cywilną mieszkanką stolicy. Posłuchajcie Państwo, proszę, już jako takiego podsumowania tej naszej dzisiejszej rozmowy i właśnie przypomnienia, że za każdą wielką historią kryją się zwykli ludzie. Dziewczyna tylko raz spotkała się z nieprzyjemnym potraktowaniem ze strony cywilów. Jednak nie zniechęciło jej to, by spróbować pocieszyć i uspokoić swoją rozmówczynię. Przytoczony poniżej dialog jest obrazem dwóch konfrontujących się równoważnych relacji, niczym konflikt tragiczny w dramacie antycznym. Jestem zła, jestem głodna, nie mam nic do jedzenia, nie mam gdzie spać, nie mam czym się okryć. Mam się z tego cieszyć? Jak ty, młoda harcerka, zakończysz dla mnie wojnę? Zaczęliście ją, wiedząc, że Niemcy są świetnie uzbrojeni, a wy nie macie tego, co oni. Strzelają do nas jak do psów, bo nawet psów już prawie nie ma. Nikt nie mógł przewidzieć, jak potoczy się powstanie. Sytuacja się zmieniła. Straciłam całą rodzinę, zostałam zupełnie sama. Zamiast czekać, aż Niemcy nas wymordują, wolę walczyć o wolność i własne prawo do życia, bo tego nikt mi nie może zabrać. Żeby cokolwiek osiągnąć, powinniśmy się wspierać. Myślę, że dzisiejsze spotkanie pokazało nam, jak ważne są kobiece świadectwa wojenne. To one odsłaniają nam nie tylko heroizm, ale i codzienny trud, walki o przetrwanie. W piwnicach, na przesłuchaniach, w obozach, w szpitalach, na barykadach. Bohaterki książki Pani Alicji Balcerzak mówią nam, że każda wojna to przede wszystkim dramat zwykłych ludzi. Dziś, kiedy wojna w Ukrainie dotyka także tysięcy kobiet i dzieci, łatwiej jest zrozumieć, jak cenne jest zachowanie takich świadectw, bo to one uczą nas empatii i odpowiedzialności. A powtarzając słowa Wiry, żeby cokolwiek osiągnąć, powinniśmy się wspierać. Pani Alicjo, serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Państwa chciałby zadać jeszcze jakieś pytanie Pani Alicji, to jest właśnie ten moment. Ja mam pytanie, dwa. Bardzo Pierwsze to jest o zakres geograficzny, taki metodologiczny pytanie. Zakres geograficzny. Pani mówiła, że dokonała pewnej selekcji z tych historii, które słyszałem, to są głównie z Polski, ale się pojawiają też z Berlina. Tak. Jaki był szeroki ten zakres geograficzny? Jeżeli tak ogólnie mogę powiedzieć, to wydaje mi się, że tereny II RP, czyli mamy Gdańsk, Kraków, Warszawa, Darłowo, Wołyń, roboty przymusowe, czyli w Niemczech, Berlin. Nie wiem, Andrzeju, czy ty chcesz dopowiedzieć? No po części też, Gdańsk, No wiadomo, międzywojeniowe wolne miasto Gdańsk, ale też jak mówimy o Darłowie, czyli o Rugenwaldzie, no to tereny Rzeszy, to się wojny, tak? No, historia Bryginy Jerzewskiej zaczyna się chyba od 1943-1942 roku, tak? Bo ona w ogóle zostaje nam sprowadzona z Zagłębia Rury, ponieważ dekretem Hitlera młodzież została wysyłana z dużych miast bombardowanych na prowincje, gdzie tereny były bezpieczne. W dużym stopniu z wyjątkami to jest taka soczewka II RP. Jakbyśmy tak spojrzeli na te różne historie kobiece, bo tam ich jest 20. To znaczy nie, jest 20 postaci, ale czasami na przykład do jednego Zazębiają potocznego się, jest tak. kilka postaci. Tak, i taka drugie pytanie, może uwaga. Jaki jest ogólnie cel tej książki? Bo z tego, co tutaj usłyszałem, to ta książka się wpisuje w taki nurt bardziej mikrohistoryczny, że pokazuje się historię przez losy poszczególnych bohaterów, poszczególnych postaci. Czy taki był cel, czy może... Dobrze, powiem Panu inaczej. To miał być mój doktorat z literaturoznawstwa. Więc ja przez względy takie, ja skończyłam studia doktoranckie, ja przez względy osobiste, dramatyczne, też swoje zdrowotne,
nie skończyłam, nie ukończyłam pisać, aż miałam 150 stron doktoratu, a na doktorat trzeba gdzie powyżej 200. I po prostu przerwano mi przewód bez mojej zgody, chociaż miałam jeszcze pół roku. Ja będę z Panem kompletnie teraz szczera. I uznałam, że szkoda mojego wysiłku, mojej pracy, jeżdżenia po konferencjach naukowych i ja z tego zrobię książkę. Czyli daj mi cytryny, ja zrobię z tego lemoniadę. I musiałam wyrzucić sporo, bo to były stricte naukowe, tak, przerobić na język popularno-naukowy i dopisać kolejne 150 stron. Więc jak pyta Pan o cel, to ta książka nie ma jakiegoś jednego głównego celu. Ja myślę, że to jest książka na pewno dla dorosłych, to nie dla dzieci, ale ja naprawdę bym chciała, żeby Pan tę książkę przeczytał i napisał do mnie na Facebooku albo na Instagramie, co Pan myśli po przeczytaniu tej książki. Jako historyk. Jako historyk. Bo Pan jest historykiem i jak wie Pan, ja od razu powiem, że ja do każdego rozdziału robię wstęp, taki zarys historyczny. Oczywiście mam bardzo dużą bibliografię, dużo przypisów, nic tam nie fantazjuję. I potem właśnie tam są cytaty i takie moja interpretacja i analiza tych pamiętników. Więc wydaje się, że to jest tak, wie Pan, poukładane w taki sposób, że jest to przejrzyste. Nie wiem, czy spełniam jakby oczekiwania tą odpowiedzią. Rozumiem. To po prostu to nie jest jakaś praca taka stricte naukowo-badawcza, chociaż tak naprawdę no, z tyłu polecam moją książkę Reportażysta, mój kolega Cezary Łazarewicz, Nagroda Nike, świetne reportaże, jego żona druga Ewa Wibicka, też autorka świetnych reportaży. Był teraz z Wejherowy. Tak, naprawdę? Tak. Oj, pewnie widział mój plakat. Ale wiecie, co powiedziałam Cezaremu? Cezary, przeczytaj tą wersję roboczą, ale szczerze, naprawdę, jak nie będziesz się chciał pod tym podpisać, to się nie podpisuj. Nie patrz, że z sympatii do mnie. On powiedział, że obiema rękoma się podpisuje tą książką, więc jeżeli dla Pana no, to jest jakaś rekomendacja, no to może w taki sposób zachęcę. Dziękuję. Proszę. Ja mam takie pytanie do tego, że jest mało tych historii ze strony jakby radzieckiej. Czy to nie jest trochę tak, że komuniści jakby niszczyli tę historię, nawet jeżeli ktoś pisał, to oni tego nie dopuszczali i niszczyli to jakby na poziomie samego napisania? To możliwe, bo ja się nie spotkałam z takimi pamiętnikami i dziennikami. Ja Panu powiem, do czego ja dotarłam chyba w Krakowie albo w Poznaniu. Od razu to kupiłam. Ja w ogóle wydałam mnóstwo pieniędzy na książki, bo ja nie wypożyczałam, w ogóle je nabywałam. Boże, jaka perełka mi się trafiła. Pamiętnik kobiety z Katynia. Jedyna kobieta, pilotka zamordowana w Katyniu. Czytam, analizuję i w pewnym momencie orientuję się, co to jest za bubel, dla mnie bubel, do tej książki, to nie pasowało. Bo okazało się, że autorką jest Maria Nurowska, która zbeletryzowała sobie jakieś wyobrażenie, co by ta kobieta mogła napisać. I mówię, o nie, to ma być autentyczne. Natomiast jeśli chodzi na przykład o Swietłanę Aleksijewicz, słynną reportażystkę, to czytałam Wojna nie ma w sobie nic kobiety i powiem Panu, że to jest po prostu na podstawie rozmów z żołnierkami radzieckimi, ale które często dobrowolnie szły na front. One naprawdę szły tam dla idei. Ci cynkowi chłopcy. Ja nie chciałabym, żeby Pan myślał, że ja tamtą stronę odtrąciłam. Ja zrobiłam na tyle, na ile mogłam z tego, z czego miałam, tak? Celowo jest tu perspektywa Żydówek, Polek, Niemek, tak? Ale właśnie Andrzej namówił mi, przeczytaj o historii Ewy Kurden z Gdańska, ponieważ ona żyła w jakiejś bańce w tym Gdańsku i sama zostając uchodźczynią, uciekając na zachód, dopiero widzi, jak wygląda wojna. I to jest świetny rozdział, który pokazuje, jak Niemcy reagowali na wiadomość o tym, że Hitler nie żyje, że popełnił samobójstwo, że jest kapitulacja. Ona opisuje reakcję ludzi wokół. I też pokazuje, jak Niemcy reagowali na wieść o tym, że były w ogóle jakieś obozy zagłady. Myśleli, że to jest propaganda, że to jest niemożliwe. Więc to pokazuje też, ja już uczciwie o tym piszę, że w głównej mierze dojście do władzy Adolf Hitler zawdzięczył kobietom.
I te 3 razy K, kuchnia, kościół, dzieci, taki wzór niemieckiej kobiety, nie jak się miałby jego ulubionej kobiety. Nie mówię o Ewie Braun, bo ją tam traktował, wiecie Państwo, jak chyba, nie chcę powiedzieć mebel, ale mają chyba taką, może nie zażyłością jakoś romantyczną, ale ogromnym szacunkiem do Goebbelsowej. Ja też o tym piszę, że Goebbelsowa w ogóle nie była typową kobietą na wzór, tak? Paliła papierosy, piła alkohol, odważnie się ubierała i dyskutowała z nim jak z partnerem, jak równy z równym. I tam były dzieci oczywiście, ale czy był ten kościół i ta kuchnia? Na pewno nie. Więc ja też jakby pokazuję te Niemki nie tylko jako te ofiary, które się poświęci, jakby, które były, jakby to ująć, wiecie Państwo, o co mi chodzi, że no na Niemkach był odwet. Tak? Nie były tylko gwałcone w Berlinie, tak? Tylko chodzi się o to, że wcześniej też miały udział. Gwałcone i mordowane. A co się działo z Kaszubkami? Mi się marzyło, żebym zdążyła dotrzeć do jakichś pamiętników Kaszubek, natomiast no naprawdę nie dotarłam. Nie ma. Nie ma. Bo ja też szukałam bardzo dużo informacji, ale przerzuciłam bardzo dużo publikacji, szukałam informacji właśnie o rodzinie, o Kaszubach, nie ma. Bardzo mało. Dużo jest faktów o Gryfie Kaszubskim, o Gryfie Pomorskim, tak ogólnie bardzo, ale żeby było o kobietach, to nie. A co innego pamiętniki, a co innego wspomnienia. Wspomnień trochę byśmy znaleźli, natomiast wspomnienia zawsze mają tą wadę, że to jest już sito, to jest historia po latach. Ale też po latach napisane. Tak. To nie jest autentyczne, że w tym momencie to się działo. Tak, także proszę mi wierzyć, że naprawdę to było trudne do tego dotrzeć. A to na przykład jest Fundacja Generał Zawadzkiej i ja wykorzystałam zeznania właśnie a propos Wołynia, zeznania kobiety, jednej z historii, gdzie powołuje się na książkę jej syna, Krzesimira Delskiego, tego słynnego dyrygenta. Więc ja naprawdę pracowałam na tyle, na ile mogłam i miałam z czego, ale w pewnym momencie trzeba powiedzieć sobie stop. To już jest wystarczające i już trzeba zamknąć temat. Zresztą Andrzej wie, jaka ja byłam wykończona. Ja powiedziałam, Andrzej, ja już nie mogę. On mówi, jeszcze tam z Gdyni ktoś, jakaś tam jego ciocia. Mówię, Andrzej, nie obraź się, ale twoje Wspólnego Miasta Gdańska, Grzeszna. Też chodziło o to, żeby zamknąć temat w 80. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Myśmy celowali, 4 miesiące się książkę wydaje. myśmy celowali w ten termin dokładnie zakończenia. Faktycznie pierwsza promocja w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni była na kilka dni wcześniej, 25 kwietnia, więc udało się zdążyć. No to dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję bardzo Pani Dyrektor. Ja tutaj właśnie dla Państwa odchodzę za rozmowę, chciałam serdecznie podziękować. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że Panią gościć i myślę, że wszyscy jesteśmy pod dużym wrażeniem Pani pracy, wkładu pracy. Dziękuję. Myślę, że budowanie w ogóle na wspomnieniach historii jest bardzo ważne. Tak, jest bardzo ważne, autentyczne i bardzo serdecznie dziękujemy. A Państwu mogę tutaj przekazać taką informację. My jako muzeum, to ta książka jest, ta promocja w ogóle jest takim wstępem do naszej wystawy, którą będziemy otwierali w październiku, która będzie dotyczyła właśnie Kaszub 1945 roku. I tych pierwszych lat po wojnie. I to spotkanie ma otworzyć właśnie... Do rozmów, więc myślę, że do rozmów, do historii, których między innymi historie kobiet również na tej wystawie będą się pojawiać. Na pewno się pojawią na tej serdecznie zapraszam Państwa. Serdecznie też chciałabym Agacie podziękować pracownikowi naszego muzeum za przygotowanie rozmowy. To też taki cel był, żeby kobiety właśnie porozmawiały o książce kobiecej. Więc też serdecznie dziękuję za tutaj w imieniu jako dyrekcja muzeum za przygotowanie się, Agato, bardzo serdecznie dziękuję, że się zdecydowałaś, odważyłaś. Ale taką możliwość. I serdecznie też chciałam podziękować Pani Annie za tak emocjonujące przeżycie, przeczytanie tekstu. Ja Pani Anno się przyznam, że bo Pan tutaj Andrzej przysłał nam te teksty, ja mogłam rozdysponować je. Ja nie byłam w stanie
przeczytać tego tekstu i mówi tak, więc że Pani się to udało, że Pani dotrwała do ostatniej kropki, do samego końca. Serdecznie Pani dziękuję. Było to bardzo wzruszające również dla nas przeżycie, że Pani się zdecydowała. Dziękuję serdecznie. Wyszli z paniami zdjęcie. Gratuluję, świetnie przygotowany scenariusz. Naprawdę, a to sobie 13 spotkanie autorskie z tą książką. Naprawdę, każdy jest inny. I mężczyźni prowadzą i kobiety, ale A ja Państwa też zapraszam tutaj do sali obok, można wybrać kawę, jakieś ciasteczko, czy porozmawiać. Są też książki, które można zakupić.